A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-faridatus saniyatu. Ya. Ka. Yusy'iru zahiru kalamis Sukaki bi annaha lafdul musyabbahi al-musta'malu fil musyabbahi bihi biddi'ai annahu ainuhu. Wakhtara raddat tab'iyati ilaiha bija'li qarinatiha isti'aratan bil kinayati wa ja'liha qarinataha ala aksi ma dzakarahul qaumu fi misli nataqatil halu bi kadza min anna nataqat isti'aratun li dallat wal halu qarinatun laha. Wa yuraddu alaihi anna lafdal musyabbahi lam yusta'mal illa fi ma'nahul haqiqiyyi, fala yakunu isti'aratan, wa huwa qad sarraha bi anna nataqat musta'arun lil amril wahmiyyi, fayakunu isti'aratan, wal isti'aratu fil fi'li la takunu illa tab'iyatan. Ya. Fayalzamuhu al-qaulu bit tab'iyati. Bermula ini itu faridah yang kedua. Ya, faridah. Ya. Memberitahu oleh zahir kalam Imam As-Sukaki Deungon peue memberitahu? Deungon bahwa sungguhnya isti'arah bil kinayah, jadi ha nyan tapuwoe bak isti'arah bil kinayah. Itu lafaz musyabbah yang dipakaikan akan dianya lafaz musyabbah, pat geupakèk pada makna musyabbah bih. Ya. Biddi'ai. Nyan jumlah jar biddi'ai, tahal. Ya. Hal keuadaan pakèk. Ya, hal keuadaan pakèk. Itu, ya. Berpakaian ianya pakèk, deungon peue berpakaian, deungon mendakwakan bahwa sungguhnya, ya, musyabbah itu ainnya musyabbah bih. Dengan mendakwakan bahwa sungguhnya musyabbah itu dirinya musyabbah bih. Wakhtara, dan memilih ianya Imam Sukaki. Ya. Akan mengembalikan isti'arah tabi'iyah, ho geukeumbalikan keupadanya isti'arah makniyah. Ya, kah. Keupadanya isti'arah makniyah. Ka. Bija'li, ba nyan adalah taswir. Taswir bak rad tabi'iyah. Pakiban surah mengeradkan tabi'iyah kepada isti'arah makniyah. Dengan menjadikan karinahnya isti'arah tabi'iyah akan keupeue geupeujeuet akan isti'arah bil kinayah. Wa ja'liha qarinataha, dan dengan menjadikannya, ya, menjadikannya nya isti'arah tabi'iyah. Ha? Kiban? Peue? Isti'arah bil kinayah. Nah. Kon. Nah. Hinoe menjadikannya, yang pertama, menjadikan tabi'iyah keu karinah bagi kinayah. Ha, nyoe keuh. Yang kedua, menjadikan karinah tabi'iyah akan keu makniyah. Yang pertama, meunyoe bahasa inoe, meunyoe bahasa lam kitab Majmu' Khamsin inoe, dengan menjadikan karinahnya nyata, nya tabi'iyah, akan keupeue geupeujeuet, akan keu isti'arah bil kinayah, dan menjadikannya, ka, ya, tabi'iyah, menjadikannya nya tabi'iyah. Akan keupeue geupeujeuet, akan karinahnya. Karinahnya nya kinayah, nya isti'arah bil kinayah. Ka. Ala aksi ma dzakarahul qaumu. Ala nyan sifeut bak ja'lan. Ja'lan nyang ka geubeuh. Geuteukeudi meunoe. Akan sebagai menjadikan, yang ada ia menjadikan di atas kebalikan barang. Ka. Akan sebagai menjadikan. Ya. Yang ada ia menjadikan di atas. Jadi, tatakdirkan hinan maf'ul mutlak, yaitu ja'lan. Nyang jih nyan keu mausuf bagi ala aksi. Ya, ha. Maka tatakdirkan ja'la, ya, kainan ala aksi ma dzakarahul qaumu. Ya. Akan sebagai menjadikan, yang ada ia menjadikan di atas kebalikan barang yang telah menyebutkan akannya barang oleh kaum. Ya. Pat geuseubutkan nyan? Ya. Pada contoh nataqatil halu bikadza. Ya. Meunyoe makna droe nataqat adalah berbicara oleh keadaan. Hinoe meukeusut jih, ha, meunyoe ateueh peundapat Imam Asy-Syukaki, makna nataqat nyang keuh makna jih lagée makna droe ju. Nyan sateuk na uraian droe pakriban cara geuboh makna nyan. Dengan peue berbicara dengan demikian. Ka. Pane teuma ma dzakarahu? Nampak ju. Pane ma dzakarahu? Daripada bahwa sungguh lafaz nataqat itu isti'arah, itu dipinjamkan bagi dallat. Dan bermula lafaz al-halu itu karinah. Karinah baginya isti'arah. Ya, karinah baginya isti'arah. Ka. Wa yuraddu, dan ditolakkan atau didebatkan, alaihi, di atasnya Imam Asy-Syukaki, akan peue geudebat, akan bahwa sungguh lafaz musyabbah itu tidak dipergunakan akan dianya lafaz musyabbah, kecuali pat geupakée pada maknanya lafaz musyabbah yang hakikat ianya makna. Nya, ka. Maka tidak ada ianya lafaz musyabbah itu isti'arah. Maka tidak ada ianya lafaz musyabbah itu isti'arah. Dan bermula dianya Imam Asy-Syukaki. Ha, ho teupeue huwa? Ianya Imam Asy-Syukaki. Ha? Peue? Kon. Ya, dianya Imam Asy-Syukaki. Itu sungguh. Ya. Sungguh telah memperjelaskan ianya Imam Asy-Syukaki, pakiban geupeurjeulaih, ya. Ka. Dengan bahwa sungguhnya lafaz nataqat itu dipinjamkan akan dianya lafaz nataqat bagi perkara yang bangsa waham. Maka ada ianya nataqat itu isti'arah. Ha. Maka ada ianya nataqat itu isti'arah. Dan bermula isti'arah pada fi'il itu tidak ada ianya isti'arah kecuali itu tabi'iyah. Maka lazim akannya Imam Asy-Syukaki oleh berpendapat dengan tabi'iyah. Ha. Maka atau jeuet taboh makna yalzamuhu, mengalahkan akannya Imam Syukaki oleh pendapat dengan tabi'iyah. Ka. Ya. Ha. Tapi nyang cocok sang lazim. Ka. Ci ta-eu surah lé. Ci kalon dilikot baroe geupeugah. Keutika ka geuseubut lafaz musyabbah dan geuseubut sesuatu lawazim musyabbah bih. Ka? Ka? Maka hinan sepakat seluruh kaum, seluruh ulama balaghah menyatakan na terjadi isti'arah bil kinayah. Nyan sepakat mandum. Oke kan? Nyang jeuet keu permasalahan, toh jih nyang geuboh nan deungon isti'arah bil kinayah. Hinan kheueh leutak perbedaan antar kaum. Kheun seubahagian kaum, yaitu ulama salaf, nyang jeuet keu seubagai isti'arah bil kinayah adalah lafaz nyang lafaz, peue, lafaz musyabbah bih nyang geupakèk atau geupeupinjam bagi musyabbah ka Salman. Rot noe keuduek, aduh, keu keunan. Ka. Lafaz musyabbah bih nyang geupakèk bagi musyabbah nyang, apa? Lafaz musyabbah bih nyang geupeupinjam bagi musyabbah. Terjadi perpinjaman jih dalam jiwa, lam até. Kon dalam bentuk ucapan. Ka kan? Kon dalam bentuk ucapan. Ka. Adapun keu tukang tunyok na musyabbah bih lam até musanneh nyang ka geupakèk keu makna musyabbah, yaitu geuseubutkan sesuatu nyang lazim bagi musyabbah bih. Nya, ka. Maka bak contoh adfarul ansyabatil maniyatu adfaraha bifulan. Jipeulengket lé maniyah akan ukèenya deungon si fulan. Hinan teujadi isti'arah bil kinayah. Toh nyang jeuet keu isti'arah bil kinayah? Jaweueb bak ulama salaf, itulah lafaz sabu', ka, nyang na lam até mutakallim, nyang geuartikan deungon makna maté. Ka nyo? Tanpa geupeujeulaih dalam seubutan dan juga tidak ditakdirkan di dalam kalam. Ya, ka. Nyan meunan meunurot ulama salaf. Ka. Jinoe akan geubahas peundapat Imam As-Sukaki. Ya. Teuntang nyang toh nyang jeuet keu seubagai isti'arah bil kinayah. Ka. Yusy'iru dhahiru kalamis Sukaki. Jipeuteupeue lé lahé kalam Sukaki bahwa nyang jeuet keu isti'arah bil kinayah adalah lafaz musyabbah. Kon lafaz musyabbah bih, lafaz musyabbah. Ka. Nyang mana lafaz musyabbah nyan geupakèk bak makna musyabbah bih. Ka? Lafaz musyabbah nyang geuartikan deungon makna musyabbah bih. Ka. Ya, biddi'ai annahu ainuh. Ya, ka. Di saat geupakèk lafaz musyabbah keu musyabbah bih, geudakwakan, geuanggap bahwa musyabbah itu, itulah diri musyabbah bih. Seuteulah geuanggap, geudakwakan musyabbah itu meurupakan diri musyabbah bih, lheueh nyan. Kon lheueh nyan seubeuna jih, cit meusigoe ngon nyan. Ka? Dalam kondisi geupakèk lafaz musyabbah keu makna musyabbah bih, dalam kondisi nyan kheueh, ya, geudakwakan musyabbah itu adalah diri musyabbah bih. Nya, ka ya? Ka ya, ka ya, ka ya. Ya. Jadi, yang pertama, oleh Imam As-Sukaki tidak menyatakan secara jelas bahwa yang menjadi isti'arah bil kinayah adalah lafaz musyabbah bih. Nyoe hana geupeugah secara jelas. Tapi reumang-reumang dari lahé tutoe gobnyan lagèe nyan teumuphom. Ka, dilalah kuat dari bahasa nyang gobnyan pakèk menunjukkan nyang geukheun deungon isti'arah bil kinayah, bak contoh, peue, ansyabatil maniyatu adfaraha bi fulan adalah lafaz maniyah. Kan? Karena lafaz maniyah nyan adalah lafaz musyabbah. Lafaz yang menunjukkan bagi musyabbah. Toh musyabbah mati. Ka? Nya. Ka, ka. Ka Usman? Nampu? Ha? Hana? Pak nampu? Ha? Geuseubut lafaz musyabbah. Dan lafaz musyabbah al-maniyah. Ka nyoe? Al-maniyah. Nyan kheun lafaz musyabbah. Nyang jeuet keu musyabbah kon maniyah. Beda dua. Beda musyabbah dengan lafaz musyabbah. Meunyoe lafaz musyabbah maniyah. Nyan kata-kata al-maniyatu. Adapun musyabbah keu maté, keujadian maté saboh sifeut bunoe. Kaifiat, kaifiat. Ya kan? Ha. Ka? Ka ya? Nyan lafaz maniyah nyan nyang jeuet keu isyarah bil kinayah. Kan ka beda bunoe ulama salaf. Ulama salaf kon lafaz maniyah, tapi lafaz sabuk nyang na lam até musannif. Ya, ka, ka. Ipak ayat kali likot, wahwal mukhtar. Ha, nyoe leumoh peundapat Imam Sukaki. Oh, ulama salaf. Ya, ya, ulama salaf nyang kuat. Ya. Jadi, lafaz maniyah nyan nyang ka geupakèk bak musyabbah bih. Kiban makna geupakèk bak musyabbah bih? Hana lé geuartikan maniyah deungon makna maté. Ya, tapi geuartikan maniyah deungon makna binatang buas. Ka nyoe? Geuartikan lagèe nyan, di saat teungoh geuartikan lagèe nyan, artinya geuucapkan lafaz maniyah, geumeukeusut deungon makna binatang buas, yaitu musyabbah bih, lam kondisi geumeukeusut lagèe nyan, juga geudakwakan, geuanggap bahwa musyabbah itu, yaitu maté, itulah binatang buas. Ha, ka. Kiban makna geudakwa lé? Makna geudakwa lam kitab nyoe geupeugah. Makna dakwa, ka, jipeuhayal si mutakallim. Ka, jipeuhayal lé si mutakallim terhadap si sami'. Ha? Jipeuhayal oleh si mutakallim terhadap si sami' bahwa musyabbah itu satu bahagian daripada yang dinamakan dengan musyabbah bih. Ha? Ha. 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 Jipeuhayal. Ha? Jipeuhayal oleh si mutakallim terhadap si sami' bahwa musyabbah itu adalah satu bahagian daripada musyabbah bih. Ya kan? Baik keu meunoe. Ambatil maniyatu. Ka? Ambatil maniyatu adfaraha bi fulan. Jipeulengket lé maniyah. Nyan óh watèe geukheun maniyah putra meukeusut gobnyan lam ulèe geuh. Meukeusut gobnyan lam ulèe, maniyah itu adalah binatang buas. Ya, ka. Di saat teungoh geumeukeusut lagèe nyan, juga geudakwakan, geuanggap, ka, bahwa, ya, maniyah bunoe yaitu maté, ka, maté nyan adalah diri binatang buas. Nyang meunan geuanggap. Ha, ya. Kiban makna geuanggap? Makna geuanggap, ya. Jadi, geupeuhayal tanyoe sami' oleh mutakallim bahwa maté nyan ijih teumasuk salah saboh bagoe, teumasuk bagoe daripada binatang buas. Artinya binatang buas na dua macam ijih. Ka nyoe, na binatang buas nyang dapat dilihat. Ha, lagèe binatang buas nyang lagèe rimueng, na binatang buas nyang khayali, nyang hanya dihayalkan, nyang keuh maté. Ha, ka. Ya. Ya. Jadi watèe geuibarat deungon bid'ah, deungon ba geupeugöt. Nyan menunjukkan geuartikan lafaz musyabbah deungon makna musyabbah bih, deungon geudakwakan musyabbah itu adalah diri musyabbah bih meusigoe. Ka nyoe? Dalam keuadaan geuartikan lafaz musyabbah deungon makna musyabbah bih, juga geudakwakan musyabbah itu adalah diri musyabbah bih. Geuanggap. Ha, artinya lam khayalan gobnyan bahwa musyabbah itu adalah satu bahagian daripada musyabbah bih. Maté nyan teumasuk saboh bagoe daripada binatang buas. Lagée nyan lam khayalan gobnyan. Nyan khayalan gobnyan geupeukhayal tanyoe lagée nyan cit. Ha. Ha. Ka, ka. Jadi, nyang peureulée tanyoe peue? Jadi, menurut lahé daripada tutoe Imam As-Sukaki, yang menjadi isti'arah bil kinayah, itulah lafaz maniyah nyang ka geuartikan deungon makna binatang buas. Nyang ka geuartikan deungon makna binatang buas beserta geudakwakan, geuanggap bahwa maté itu adalah itulah diri binatang buas. Bagaimana makna geuanggap? Menurut khayalan gobnyan bahwa maté nyoe teumasuk saboh bagoe daripada binatang buas. Nyoe meunan binatang buas na dua macam jih. Na binatang buas nyang dakwaan, na binatang buas nyang hakikat. Ya, ka? Toh binatang buas nyang hakikat, nyang keuh binatang buas nyang ka maklum nyan. Toh binatang buas nyang dakwaan, nyang keuh binatang buas nyang lam khayalan. Toh nyan yaitu maté. Ha, jadi lam khayalan gobnyan, maté nyan teumasuk saboh bagian daripada binatang buas. Jadi meukhayal lah ulée, meubayang-bayang. Kemudian ada yang meukhayal, meubayang-bayang lah ulée berarti maté nyan adalah binatang buas. Ha? Hai saban-saban deh bunoe. Saban-saban maté deungon binatang buas membinasakan nyang lain tanpa memandang bulu. Ka, ka? Ha, sehingga tanyoe leupah tahayal maté nyoe binatang buas. Saboh macam daripada binatang buas. Dah? Nyang keuh saban-saban membinasakan jiwa. Jinoe cit kalon binatang buas, na jak turi jih ureuëng-ureuëng malém? Hana turi jih. Ha, ateueh nan ureuëng teutai pajoh jih. Ha, nyang kheun nyoe hana pajoh berarti hana buah kheun. Meunan cit maté. Na turi ureuëng jih maté. Na turi nyoe teupo sinyak nyoe aneuk gubernur nyoe bék tacok nyawöng maté. Hana. Teutai itu. Teutai taju cit keunai jih. Ha, teutai tiyueb cit. Peue kan? Ha. Ka. Nyan ilée surah luwa. Nyan teuk keu leubeh jeulaih di dalam ta-eu. Ka. Saboh kan. Kemudian, wakhtara raddat tabaiyati ilaiha. Dan oleh Imam As-Sukaki geupiléh untuk geukeumbalikan isti'arah tabi'iyah keupada isti'arah makniyah. Artinya peue? Bak Imam As-Sukaki hana isti'arah tabi'iyah. Ya, isti'arah tabi'iyah nyan ka geupeurôh lam kategori isti'arah makniyah. Keupeue tujuan lagée nyan? Untuk geupeudit peumbahagian. Ha, isti'arah makniyah teumasuk untuk keunan isti'arah tabi'iyah. Ha, ka. Ka nyoe, ka nyoe. Kiban cara geupeujeuet? Kiban meukeusut geukeumbalikan isti'arah tabi'iyah keupada isti'arah makniyah? Kiban? Ka, nyan pat geupeugah, bija'li, deungon bahwa geujadikan karinah nyang na bak isti'arah tabi'iyah keu seubagai isti'arah bil kinayah. Ka, bak mazhab laén, bak ureuëng laén, ka, na isti'arah tabi'iyah, dan bak isti'arah tabi'iyah nyan na karinah. Karinah nyang na bak isti'arah tabi'iyah tersebut oleh Imam As-Sukaki, beliau menyatakan itu sebagai isti'arah bil kinayah. Saboh. Nyang keudua, geupeujeuet isti'arah tabi'iyah keu seubagai karinah isti'arah bil kinayah. Ha, ka. Isti'arah tabi'iyah nyan geupeujeuet jih keu seubagai karinah teuhadab isti'arah bil kinayah. Ya, nyan lagée nyan nyang gobnyan peujeuet, nyang gobnyan nyatakan, ala aksi ma dzakarahul qaumu fi misli nataqat al-halu bil kadza, bi kadza. Ka, nyan atra nyang gobnyan jadikan nyan ka meubalek lagée nyang ka lheueh geuseubutkan oleh kaum. Ya, bak contoh nataqatil halu bi kadza. Ya, bak contoh, ya, nataqatil halu bi kadza. Peue atra nyang ka lheueh geupeugah lé kaum bahwa lafaz nataqat nyan adalah isti'arah bagi dallat. Ka? Nataqat nyan adalah saboh lafaz nyang geupeupinjam bagi dallat. Nyan nyang geukheun lé kaum. Ka nyo? Hi gobnyan meubalek dari hinan. Nya, ka nyo? Meubalek dari hinan. Kiban kheun gobnyan, bunoe, geujadikan isti'arah tabi'iyah, toh tabi'iyah nataqat. Nyan ka nyo tabi'iyah nyan teujadi bak fi'il. Jadi, nyang ka lheueh geuseubutkan oleh kaum, nataqat itu adalah isti'arah. Ka nyo? Isti'arah. Ka. Kheun Sukaki, kheun Sukaki. Nataqat nyan adalah sebagai karinah untuk isti'arah bil kinayah. Nya, ka nyo? Nataqat nyan geujadikan sebagai karinah untuk isti'arah bil kinayah. Nyan bak gobnyan. Saboh. Ha? Nyan tak teu-taeu. Ya, tak teu-taeu keudeh keusimpulan jih dalam. Nyoe lé tacok lé surah-surah nyoe lé. Ka, bèk-bèk mawö teuk. Kemudian, wal halu qarinatun laha. Nyang keudua, nyang ka lheueh geunyatakan oleh kaum bahwa lafaz al-halu itu merupakan karinah kepada yang menunjukkan kepada terjadinya isti'arah bak nataqat. Ka kan? Jadi, lafaz al-halu nyan adalah tukang tunyok yang menunjuki bahwa nataqat tersebut merupakan isti'arah, saboh kalimat nyang hana lé geupakèk bak makna hakikat. Soe tukang peuteupeue nataqat hana lé geupakèk bak makna hakikat? Itulah lafaz al-halu. Nya ka, oleh Imam Sukaki kon meunan geupeugah. Kiban cit karinah isti'arah tabi'iyah, yaitu lafaz al-halu, geujadikan sebagai isti'arah bil kinayah. Nyan al-halu nyan keuh nyang jeuet keu isti'arah bil kinayah. Ya, ka nyo. Kiban makna isti'arah bil kinayah? Hai, meunurot bak gobnyan bunoe, berarti al-halu nyan adalah lafaz musyabbah nyang geupakèk bak makna musyabbah bih. Ka nyo? Jadi geuseurupakan hal itu, keadaan itu, kondisi tersebut seperti insan. Maka insan yang menjadi musyabbah bih. Al-halu musyabbah. Jadi lafaz al-halu nyan menurut Imam As-Sukaki geuartikan dengan makna insan, manusia. Ya, kah, dengan makna manusia. Beserta geudakwakan hal itu adalah dirinya manusia. Lagèe bunoe, bak peue? Al-maniyah. Nya, ka, ka, ka. Ka, ka. Nyan meunan keusimpulan bak Imam As-Sukaki. Meunan keusimpulan. Nyoe wa yuraddu alaih geutulak keusimpulan Sukaki. Ka, geutulak keusimpulan Sukaki. Sigohlom ta-eu wa yuraddu alaih nyan. Ya, kalai lé uladam. Qauluhu wakhtara raddat tab'iyah. Ya. Kan? Pat lé ta-eu phon. Idéh lé phon. Yusy'iru dhahiru kalamu Sukaki ilah. Inan lé phon. Hasiluhu. Anna kalama Sukaki yusy'iru, ay yadullu min ghairi tasrihin. Bahwa sungguh kalam Imam Sukaki itu memberitahu ia. Kiban makna yusy'iru, ay yadullu, menunjuki ianya kalam Sukaki daripada ketiadaan memperjelas. Ya. Deungon peue ditunyok, deungon peue hana geupeujeulaih. Deungon bahwa sungguhnya alladzi yang dinamakan akan dianya alladzi, akan isyarah bil kinayah, itulah lafaz musyabbah, wahwal maniyah mislan. Ya, ka nyoe. Nyang geuboh nan deungon isyarah bil kinayah adalah lafaz musyabbah, yaitu maniyah. Contoh, ha. Biddi'ai, deungon mendakwakan bahwa sungguh lafaz musyabbah itulah in musyabbah, musyabbah bih. Ya. Nyoe kon lafaz musyabbah. Mudah-mudahan musyabbah itu in musyabbah, musyabbah bih. Wa takriruha, dan bermula takrirnya, uraiannya, isyarah bil kinayah di atas mazhabnya Imam As-Sukaki, an taqula, itu bahwa engkau katakan, syubbihatil maniyatu bisabu, diserupakan akan maté dengan binatang buas, bijami'il ightiyal, dengan jami' sifat yang berkumpul ightiyal, membinasakan pada tiap-tiap sabuk dan maté. Nyan lhèe phon. Jadi kalam utama yaitu phon lhèe geupeuserupa maté dengan sabuk bak sama-sama membinasakan, sehingga geukheun al-maniyatu kasabu fil ightiyal. Nyan lagèe nyan phon. Ka. Lheueh nyan wa hudzifal musyabbahu bihi, dibuangkan akan musyabbah bih, wa huwa sabuk, dan diisyarahkan baginya musyabbah bih dengan menyebutkan sesuatu daripada lawazimnya. Dan bermula dianya suatu yang lawazim itu adfar. Ya, ka. Ka. Wa buligha, dan dimubalaghahkan. Ya, pada maniyah. Nyoe makna mubalaghah nyang keu jidakwakan bunoe. Ka. Nyan saban lagèe iddia. Pada maniyah, pada lafaz maniyah. Sehingga seolah-olahnya maniyah, dianya maniyah itulah sabuk. Ha. Sehingga seolah-olahnya maniyah, dianya maniyah itulah sabuk. Ka. Jadi setelah geuboh musyabbah bih, geusebutkan sesuatu yang lazim bagi musyabbah bih untuk menunjukkan kepada musyabbah bih nyang ka geuboh. Toh teuma nyang lawazim nyan, yaitu ukèe. Dan geupeumubalaghah bak maniyah. Ya. Ka, geupeumubalaghah bak maniyah. Sehingga seolah-olah maniyah nyan itulah maté. Geuanggap maniyah nyan adalah sebagai sabuk. Ha, lagèe surah Iddia bunoe likot. Ka. Ka, ka, ka. Lheueh nyan, falihadza, maka karena ini, asbatna laha al-adfara. Ya, karena ini, ini toh, ini ka geupeumubalaghah bak maniyah. Setelah ka geupeumubalaghah bak maniyah, maka mempersebutkan oleh kami baginya maniyah akan ukèe. Jadi, karena ka geudakwakan bunoe, ka geuanggap seolah-olah maté nyan adalah sebagai sabuk, sehingga geunyatakan na bak maté nyan adalah ukèe. Ka kan? Geunyatakan na ukèe. Jadi, pakon geunyatakan na ukèe? Karena ka geuanggap maniyah nyan seolah-olah jih nyoe binatang buas. Di saat jih ka nyoe binatang buas, maka seolah-olah juga na ukèe. Maka geunyatakan na ukèe. Maka bermula maniyah, ya, yang allati, ya. Apa? Maka bermula maniyah itulah allati, yang dinamakan akan dianya allati akan isyarah bil kinayah. Maka toh nyang jeuet keu isyarah bil kinayah, itulah lafaz maniyah. Kon sabuk yang dibuangkan akan sabuk. Ya. Ayo. Ya. Pakon meunan? Pakon kon sabuk, tapi maniyah? Karena bahwa sungguhnya maniyah itulah sabuk. Li'annaha sab'un iddi'aan. Karena bahwa sungguhnya maniyah, artinya maté, itulah sabuk, itulah binatang buas. Iddia tapi dengan cara dakwaan. Oke kan? Nah. Ka, lheueh nyan. Kemudian engkau katakan di atasnya mazhab Imam As-Sukaki. Lamma syubbihatil maniyah bisabu, ketika telah diserupakan akan maté dengan sabuk, akhadal wahmu, niscaya memasukilah waham, akal. Yatakhayyalu, itu berhayal ia. Akan peue jihayal? Akan bahwa baginya maniyah itu kuku, seperti kuku-kuku binatang buas. Jadi di saat ka geupeusama maté dengan sabuk, hinan keuh phon mulai. Hinan keuh phon mulai, akai nyoe waham jibayang, jihayal. Peue jihayal? Bahwa bak maté na ukée. Saban lagée ukée nyang na bak binatang buas. Ya, ka. Fasyubbihatil adfar al-mutawahhamah bi adfaris sabu. Maka diserupakan ukée-ukée yang diwahamkan itu dengan ukée-ukée sabuk. Ka. Ya, jadi ukée-ukée hayalan nyan geupeusaban lagée ukée-ukée hisi nyang na bak sabuk. Ka nyo? Nah, geupeusaban keunan. Wastu'iral lafdhu ad-dallu 'alal musyabbahi bihi wa huwal adfarul lati lisabu lil musyabbah. Dan dipinjamkan akan lafaz yang menunjuki di atas musyabbah bih, yaitu adfar allati bagi sabuk, bagi peue geupeupinjam, bagi musyabbah, yaitu ukée yang dihayalkan. Maka kata-kata adfaraha, ka nyo, kata-kata adfaraha, yang makna hakikat daripada adfaraha adalah ukée nyang na bak binatang buas. Tapi geupeupinjam, geuartikan kepada ukée nyang na lam hayalan. Maka dua goe terjadi isti'arah inan. Ya, ka nyo? Ya. Maka nyang pat ju adalah maniyah di sisinya Imam As-Sukaki itu isti'arah makniyah. Lafaz maniyah nyan, nyan keuh nyan nyang jeuet keu isti'arah makniyah menurut Imam As-Sukaki. Wal adfaru isti'aratan tasrihiyatan takhyiliyatan. Sementara lafaz adfar nyan kon karinah bak gobnyan. Ya, adfar itu merupakan isti'arah saboh teuk, isti'arah tasrihiyah. Pakon takheun tasrihiyah? Karena yang geuseubut adalah lafaz musyabbah bih. Tapi takhyiliyah, pakon takheun takhyiliyah? Karena makna daripada musyabbah, musyabbahnya itu hana tahkok bak akal, hana tahkok bak hisi. Tapi jih hanya barang khayali, barang hayalan. Ya, ayo, barang hayalan. Maka inilah kesimpulan mazhabnya Imam As-Sukaki pada demikian isti'arah makniyah. Ka, nyang ka saboh kesimpulan. Kesimpulan yang kedua, apa kah? Awai betul. Ya. Beda dua surah luar bunoe. Geupiléh oleh Imam As-Sukaki akan mengembalikan isti'arah tab'iyah kepada isti'arah makniyah. Nyan kiban kesimpulan. Cit keu dalam uyueb nyan julom, hasiluhu, kesimpulannya. Ha. Kheun musannif wakhtara raddat tab'iyah itu bahwa sungguhnya Imam As-Sukaki itu berkata, ianya Imam As-Sukaki. Ya. Ka. Peue kheun, "Inna kulla tarkibin," sesungguhnya tiap-tiap tarkib penyusunan, "ja'alal qaumu fihi isti'aratan tab'iyatan." Ya, yang menjadikan oleh kaum padanya tarkib tersebut akan isti'arah tab'iyah, itu bermula yang aula. Al-aula, bermula yang aula, yang leubeh gét. Ay yajriya fihi isti'aratan makniyatan. Itu berlakulah bahwa, itu bahwa berlakulah padanya susunan tersebut oleh isti'arah makniyah. Keupeue meunan? Taqlilan lil aqsam, untuk menyedikitkan bagi pembahagian-pembahagian. Ha, ka nyo? Nyang meunan maksud bunoe, wakhtara raddat tab'iyah. Ka nyo? Kheun Imam Sukaki, peue kheun? Setiap penyusunan kalam di mana oleh kaum pada penyusunan itu menjadikan sebagai isti'arah tabi'iyah, menyatakan pada susunan tersebut ada isti'arah tabi'iyah. Nyang leubeh gét meunurot lôn, hinan tabeurlakukan isti'arah makniyah. Nyan tapeurôh ju lam isti'arah makniyah. Bék lé tapeugah isti'arah tabi'iyah. Keupeue meunan? Untuk nak dit pembahagian-pembahagian isti'arah. Ya, ka? Nyan meunan. Kheun Imam As-Sukaki. Maka, fa fi nahwi nataqatil halu, maka sabit pada seumpama naqatil halu. Berkatalah mayoritas ulama, syubbihatid dalalatu bin nutqi bijami'il idahi wal wusuli ilal muradi fi kullin. Diserupakan akan dalalah deungon pu geuserupakan deungon ucapan. Ya, teuh sifat berkumpul jih dengan sifat yang berkumpul idah, memperjelaskan, wal wusul, dan sampai kepada yang dimaksudkan. Pat idah dan wusul nyan fi kullin, pada tiap-tiap. Ka. Nyan bak nataqatil halu keunyoe ka teujadi isti'arah. Ka, keunyoe teujadi isti'arah. Nyang bék tuwoe-tuwoe, isti'arah itu terbina di atas tasybih. Wujud isti'arah lheueh tasybih. Maka pada dasarnya na teujadi tasybih. Man pakiban beuntuk tasybih jih? Kheun jumhur. Tasybihnya adalah, yang pertama, geupeusama dilalah deungon nutqun. Ya, tunjukan. Muphom saboh peukara dari peukara laén. Nyan atau jipeumuphom lé saboh peukara terhadap peukara laén. Nyan dilalah nyan geupeusaban deungon ucapan. Pat saban? Ya, saban-saban memperjelas sesuatu yang lain, saban-saban dengannya dapat sampai kepada tujuan. Ya kan? Ha. Jinoe geutanyoe ingin taneuk peugah sesuatu bak gob. Tujuan tanyoe nyoe, untuk peutrok tujuan tanyoe bak gob, nyan jeuet deungon ucapan, jeuet deungon dilalah, deungon keuadaan. Ha, jeuet deungon dilalah. Maka bak dilalah dan bak ucapan sama-sama na sifat idah, memperjelaskan yang lain. Sama-sama dengannya dapat sampai kepada tujuan. Sehingga geupeusamalah dalalah deungon nutqi. Ka. Ka. Wastu'iran nutqu lil idahi. Washtaqqa minhu. Washtaqqa minhu nataqa bi makna dalla. Dan dipinjamkan akan nutqun, akan lafaz nutqun bagi idah, bagi memperjelaskan, dan dimustakkan daripada nutqun akan nataqa dengan makna dalla. Ya, ka. Dan geupeupinjam lafaz nutqun bagi idah. Nyoe meukeusut bagi idah, meudeh bék bil idah nyang cocok. Tapi lid dalalah. Geupeupinjam lafaz nutqun bagi dalalah. Ya, artinya geuseubut lafaz nutqun tapi geuartikan deungon dalalah. Dalalah yang makna dalalah adalah idah. Ya, memperjelas. Ka. Kemudian dari lafaz nutqun geumustak nataqa. Ka, geumustak nataqa yang geuartikan deungon dalla. Makna geuartikan deungon dalla, geupeupinjam nataqa bagi makna yang dikandung oleh dalla. Ya, ka. Ka. Kemudian wal halu, lafaz al halu itu karinah di atas bahwa yang dimaksud daripada nutqi itu adalah dilalah. Ka nyoe, ban geukheun nataqatil halu. Ka nyoe, nyan meukeusut nataqat inan adalah dalla, menunjuki oleh keadaan. Ka, soe tukang tunyok nataqat nyan dengan makna menunjuki, kon dengan makna berbicara. Soe tukang tunyok? Itulah lafaz al-halu. Lafaz al-halulah yang tukang tunyok bahwa yang geumaksud daripada nutqun, yang nutqun itu dipahami daripada nataqat, putra geumaksud dalalah, yang dalalah itu dipahami daripada dallat. Ka nyoe? Nya. Ka nyoe, ka nyoe, ka nyoe. Pakon meunan, pakon al-halu nyan jeuet Keu karinah, li'annal hala la tantatiqu. Karena keadaan itu tidak dapat berbicara. Maka ketika diisbatkan nataqat bagi al-halu, peureulée ditakwilkan makna kepada dallat. Pakon peureulée takwilkan makna kepada dallat? Karena memang keadaan tidak dapat berbicara. Yang berbicara itu manusia, bukan keadaan. Nya, ka. Wa huwa yaqulu. Nya, nyoe menurut jumhur lagée nyoe. Ka, bak nataqatil halu lagée nyoe bentuk jih. Artinya pu, bak nataqat yang terjadi isti'arah tabi'iyah. Ka kan? Isti'arah tabi'iyah. Kheun Sukaki wa huwa yaqul. Berkata ia, bermula dianya Imam As-Sukaki itu berkata ia. Pu kheun. Syubbihatul halu, syubbihatil halu bi insanin. Diserupakan akan keadaan dengan manusia. Nyan lé phon gobnyan. Geukheun lé phon, al-halu ka insan fil idah. Keadaan itu sama seperti manusia pada sama-sama menerangkan bagi yang lain. Ka, memperjelaskan bagi yang lain. Lagée nyan bak Imam As-Sukaki. Wa huzifal musyabbahu bihi, dan dibuangkan akan musyabbah bih. Toh nyan insan. Ka. Dan diisyarahkan baginya musyabbah bih, yaitu insan, dengan sesuatu daripada lawazimnya. Dan bermula dianya sesuatu tersebut itu nutqu. Ha, ka, ka. Ya. Jadi, ya. Phon ilée geupeusama keuadaan deungon insan. Kemudian geuböh insan, yaitu musyabbah bih. Ka nyo? Dan geusebutkan sesuatu lawazim bagi insan, yaitu nutqun, untuk menunjukkan na insan nyang ka geuböh. Ka kan? Teuh, ka. Nutqun nyan keu nyoe barang lazim bagi manusia. Hai peugah haba, sifeut peugah haba. Ka kan? Ha, ka. Wan nutqu isti'aratun takhyiliyatun. Nutqun itu adalah isti'arah takhyiliyah. Ya, isti'arah takhyiliyah. Kiban makna isti'arah takhyiliyah? Lagée uraian bunoe pat bak adfar. Ka? Saban lagée uraian bak adfar. Kiban saban? Ya. Jadi, nutqun nyan meunyoe taeu keu makna dasar adalah saboh sifeut atau buet peugah haba. Nyang lagée nyoe, nyoe tutui teubiet-teubiet nyoe. Nyang kheun nutqun, makna hakikat nutqun lagée nyan. Ka? Ka kan? Keu ka kan? Jadi, ketika nutqun nyan, ha. Ha. Apa, apa, apa? Apa beuna? Ya. Ideh bak, ulang lé. Bak al-halu. Bak al-halu, setelah geuseubut al-halu, hinan keu ka teujadi isti'arah, kan? Kiban makna isti'arah? Teuh, keunan, teuh ilée isti'arah bak Imam As-Sukaki. Itulah al-halu. Kan? Al-halu. Al-halu nyan keu nyoe lafaz musyabbah bunoe. Kan? Beda dua bunoe. Kan? Al-halu nyan adalah lafaz musyabbah. Nyang jeuet keu isti'arah bil kinayah teuh bak Imam As-Sukaki, itulah lafaz musyabbah. Meunyoe meunan al-halu, al-halu nyan nyang ka geuartikan deungon makna nutqun, deungon makna insan. Kan? Insan nyan keu nyoe musyabbah bih. Ya, geuartikan deungon makna insan beserta geudakwakan keuadaan itu, itulah insan. Lagée bunoe. Ya, itulah insan, diri daripada insan. Artinya saboh bagoe daripada manusia. Jadi, lam dakwaan gobnyan, lam hayalan gobnyan, manusia na dua. Na manusia dakwaan, na manusia nyang hakiki. Manusia hakiki nggih meutik-tik nyoe. Ya, kan? Manusia dakwaan teuh nyang keu keuadaan nyan. Jadi, dalam kondisi mendakwakan keadaan itu adalah sebagai manusia, ya, diri manusia, ya, lam kondisi nyan lafaz musyabbah geupakée deungon makna musyabbah bih. Ya, geuartikan al-halu deungon makna insan. Ya. Ya, ka, ka, ha. Nyan lé phon, nyan bak dua lé. Ka. Jadi, setelah Seuteulah bunoe ka geuanggap hal itu, keuadaan itu meurupakan diri manusia, seolah-olah dia itu adalah manusia, lheueh nyan, maka geuisbatkan, geunyatakan bak keuadaan itu nyang dianya itu seolah-olah adalah manusia, na bak jih peugah haba. Ya, na bak jih peugah haba. Oke kan? Ya, kayo. Kemudian wan natqu terjadi lom isti'arah takhyiliyah. Kiban terjadi isti'arah takhyiliyah? Lagée likot ideh. Ya, lafaz nutqun pada dasarnya adalah maknanya, ya, peue makna jih peugah haba. Ha. Ka. Ka. Dudoe geuartikan deungon makna laén, peugah haba nyang khayali. Kan? Peugah haba hayalan. Ha, geupeusaban peugah haba, geupeusaban peugah haba hayalan deungon peugah haba nyang biet-biet. Ha, hai bunoe hal keuadaan nyan ka, keunyoe ka geuhayal sebagai manusia. Di saat ka geuhayal sebagai manusia, geunyatakan bak jih na peugah haba cit, cuman peugah haba karena jih manusia hayalan, peugah haba hayalan cit. Ha, ka, peugah haba hayalan nyang na bak manusia hayalan nyan geupeusaban lagée peugah haba nyang na bak manusia nyang manusia biet-biet. Nyang peugah haba, peugah haba biet-biet cit. Ka, he pak saban lagée bak Adhfarul Maniyah bunoe. Ka. Ha, ka, ka. Nya. Kayo. Nyang peureulée keu nyan hai Teungku, "Fama ja'alahul qaumu qarinatan littabi'iyati yaj'aluhu isti'aratan makniyatan." Nyan gobnyan. Maka ma barang nyang geupeujeuet akan nya barang oleh kaum akan karinah bagi tabi'iyah itu menjadikan ianya Imam As-Sukaki akan nya barang akan isti'arah makniyah. Ka? Jadi, sesuatu yang oleh kaum geujadikan sebagai karinah bagi tabi'iyah, nyang gobnyan geupeujeuet keu isti'arah makniyah. Teuh nyan bunoe al-halu. Al-halu keunyoe karinah nyan bak kaum. Hi gobnyan kon karinah nyan, isti'arah makniyah bak gobnyan. Ha, kayo, kayo. Kal halu, Pak. Kal hali fil misalil mazkur. Saboh. Wa ma ja'aluhu isti'aratan tabi'iyatan yaj'aluhu qarinatan lil makniyah. Nyan gobnyan, ka geubalek lom. Ka? Dan bermula barang yang menjadikan oleh mereka ulama akan nya barang akan isti'arah tabi'iyah, itu menjadikan ianya Imam As-Sukaki akan nya barang akan karinah lil makniyah. Ya kan? Jadi, sesuatu yang geupeujeuet oleh kaum sebagai isti'arah tabi'iyah, gobnyan menyatakan itu adalah karinah untuk isti'arah makniyah gobnyan. Ya kan? Tacontoh lagée nataqa bak contoh saat nyoe. Nataqat itu kaum menyatakan adalah isti'arah tabi'iyah. Kheun gobnyan kon. Nyan adalah sebagai karinah untuk isti'arah bil kinayah nyang na bak lafaz al-halu. Ya, ka? Al-halu bak kaum itu adalah karinah untuk isti'arah. Ya, isti'arah tabi'iyah nyang na bak lafaz nataqat. Keudeh geubalek-balek. Ha, ka? Boh, boh. Ya. Maka jih bunoe tapuwoe pat ja'aliha bak tabi'iyah. Hana hom pak ngau. Meusangkot dalam. Wa hadza, inilah yang dimaksudkan dengan ucapan musannif, teuh kheun musannif, bi ja'li qarinatiha isti'aratan makniyatan wa ja'liha qarinataha. Ya, fa hadza hasilu mazhabi Sukaki fil mas'alataini. Sang ka jeuet nyoe, habéh su na cara lé. Singoh tasambong lom. Ha. Ka. Singoh tasambong bak wa yuraddu alaih. Buka jeuet. Paper U.